Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni omvera nonse kulikonse kumene muli pano pa Dreams Media YouTube channel. Tabweranso ndi nkhani ina nkhani imene yabeba pataoni pano. Koma lero mu studio muno sindili ndekha ndi nzanga amene tikhale tikugawana naye nkhani imene tayibweretsa pakadali pano. Nkhani imene tabwera nayo pano mwachangu ndi mosunga nthawi ndi nkhani ya anyamata azikwanja amene akhala akuvutitsa kusokoneza mtendere mu mzinda wa Lilongwe komanso madera ena ozungulira. Anyamata amene andithu anamangidwa masiku angapo apitawa, ndipo panopa ndakubweresani ripoti limene lalembedwa pa Miji online, ndipo ndikhale ndikuliwerenga ripoti limene likumanso koposaposa tikhale tikugawana maganizo ndi nzanga amene ndili naye mu studio muno. Ndiwerenge motere ripoti limene lalembedwa m'Chingerezi ndipo ndikhale ndikuliwerenga mochita motere. Police in Lilongwe have rearrested 15 suspects linked to 11 charges, including the insult of human rights activist Sylvester Namiwa and other disruption of peaceful demonstrations. The group includes 11 suspects who were earlier granted bail by Chief Resident Magistrate Austin Banda after facing 5 of the charges. State prosecutors told Miji Online that the suspects were arrested because they are also connected to other pending cases already filed in court. Magistrate Banda has adjourned the case to 21 November 2025 and ordered the state to submit disclosures by 11 November 2025. None of the suspects are also facing similar charges before Magistrate Benjamin Churu, with the case scheduled to resume on 18 November 2025 for the initial hearing. Nkhani mene tikukamba pano ndonena kuti anyamata azikwanje omwe adabeba masiku apitawa amangidwaso kachikena. Tangu fotokoza kwa omvera athu kuti kodi iweyo ukamamva nkhani ya anyamata azikwanje chimene chimabwera m'mutu mwako ndi chani? Tingakambe bwanji anyamata azikwanje amene wakuti ndayani kuchitira kwa anthu ena amene akutonena pakadali pano koma mwina sakutha kumvetsetsa kuti kodi tikati anyamata azikwanje tikutanthauzanji? Okay, ndisanayankhe makamaka funso lomwe wandifunsali tibwererenso makamaka pa mlandu. Tikuona kuti ndi chinthu chokumvetsa chisoni kwambiri kuona kuti anyamata amene timawatchula kuti anyamata azikwanjewa atapasidwanso bail. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Tikabwerera makamaka pazana paja pamene tinkaona ma civil servant komanso kuphatikiza mkulu ameneyo Sylvester Namiwa akupangidwa zinthu zodabwitsa pamalo pagulu, zidali zinthu zoopsa komanso zopereka mantha. Tinaonapo azimayo kuti sizikuakhuza kwenikweni akukhapidwa kamba kuti akuchita zionesero za mtendere ndithu. Nditaona kuti akuti awapasa bail, ndidali wodabwa kuti inu moti pamene papa zayenda motani kapena lamulo lagwira mchito yoyenera ndimene imenera kugwira mchito. So ndinali wodabwa komano tikabwerano kufunso lako likuti awawa kodi mwati ndi ayani kwenikweni. So funso limene lili ndiliyankhe koma ndiliyankhe mozembazemba chifukwa chokuti anyamata wawa sitingakonena kuti adangozuka kuchokera ku Nchesi uko kuchokera kwa abiwi kuti azikathamanga monsewo. Ayi, there's a connection. Pali wina wake si pakati pajanso ndikhulupira kuti nawe sonzanga udamva pomphekesera kuti pali wandale wina wake akumamukayikira kuchokera ku chipani china chake. So anyamata amene wawa nditha kusimikiza panopa kuti si kuti adangozuka. Ayi, ndikuyamba kupita kumakakhapa ma civil servant akupanga zionesero za mtendere. Ayi, ukampeza Sylvester Namiwa ndikumalowa naye mchigali mundo china chake chodabwisa kuti akamunyape kumene angapite nayeko. Ayi, there's a connection ndi munthu wandale wina wake. So anyamata azikwanja ndayike kuti paliso wina wake amene mwina pakadali pano sakuganiza zomutchula kapena ma contract amene adamva nawo adalili ndithu zanga ndiyankhe motero. Tikaonera ma video osiyana-siyana amene akupezeka masamba amchezo tikuona ndithu anyamata amenewa akuyankhula mwamtuzu akuuza apolisi kuti inu musamalimbane ndi ife padzanu nkhatu pano tidzaonetsana tikuonani nkhope. Ndipo pano tikumva kunena kuti amenewa apasidwa bail ngakhale amangidwanso pa mlandu wina. Ndikuopsa kotani anthu oterewa kupasidwa bail ngati akufika poopseza apolisi? Chiopsezo chimene chili kwa anthu amenewa amene akopseza apolisi ali nkati mwa unyolo koma kuopseza apolisi kuti aonetsa nyekwe. Ndikuopsa kotani anthu amenewa kuti akhale kunjako azizungulira.
Okay, momwe ndafotokozera kumayambiriro kuja kuti anyamata amene wawa ndizachidziwikire sadangozuka andikupita pansewu. There's a connection ndi munthu wina ake wachipani china chake. So ngati kumafika po malimba mtima onje kumayankhula mwantuzu pamaso pa polisi kuti pano tupazanunkha linya tsiku lina, which means akudaliranso kuti wina wake amene amawatumawo, wina wake amene amawatamawo azabweraso mbomamu ndikumakamaka ndikumayenda nawo nomamphamvu nokuti wa polisi uyu mutha kuthana naye motere, wa polisi uyu mutha kuthana naye motere. Komano kuyankha kwina ndiyankhe motere kuti ndi zinthu zoopsa kumadziwa kuti anthu awa si apa palipo utanena kuti anthu 15 amenenso makamaka amene apezeka pakadali pano, koma tikukhulupiraso kuti ena alikali kunjako. Taonanso video ina winanso atavala mask akuyankhulanso zoopseza, sonyeza kuti kakuluka akalipo ndi zinaona kuti adawatulusa kuti apitenso ku dziko zomwe zidali zinthu zoopsa. Padali ma chances zochuluka kuti anthu omwe wasathamuka panga ataki makamaka nduna zina zachipani zina, makamaka kutengeranso kuti akutumidwa ndi yani kapena okha angoganiza. So sidali ganizo labwino kwenikweni wawa ndikuwatulusaso papero ndiyankhe motero. Tikutero ndithu makamaka kungounguza nkhani ya anyamata azikwanje. Anyamata amene adatasa mulilongwe amayenda ndithu ndi chikwanje dzuwa likuswa mtengo nkumaopseza anthu amene afuna kuchita mademo. Osati kungoopseza chabe koma anamenya komanso kuvulaza Sylvester Namiwa kuphatikizapo mzimayi wina amene ankachita mademo ngati civil servant kudandalira boma kuti ayi malipiro akwere anthu fe zinthu sizili bwino. Anamenya ndi chikwanje mutu kusala pono kutulutsa ubongo pa mtunda. Mawu ako ndotani potengera kuti anyamata amenewa amangidwa? Komanso mwina ndisanafike kumapeto ndingofunsa kuti anyamata amene anapalamula milandu imeneyi makamaka nthawi imene kunali ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera komanso MCP, koma akumangidwa pano pamene boma lasintha. Tiziti apolisi nthawi imeneyo adalibe mphamvu zoti akanatha kuamanga nthawi imeneyo kapena chimachitika ndi chani, kungopenekera kungoona imene situation ilili. Amakanika kumangidwa adi nji nthawi imeneyo akumangidwa pano. Ineyo zandalezi yomwe ndidapanga noti ndizakuti pakakhala ulamuliro yonje olo mtsogoleri atakhaza kuti akupanga zolakwika, chomwe amasogoza ndikupitisa mchere ndi shuga mwa anthu ena waso amene ali ndi maudindo osiyanasiyana. Apolisi apasa mchere ndi shuga, asilikali apasa mchere ndi shuga. So zidali zinthu zovuta nthawi imene jayo. Tikabwerera ku tsogoleri wa MCP kuona makamaka general wa kwa polisi kumeneko kuonanso wina wa udindo wake akunyamuka ndithu kuyambisa kuti akamanga anyamata azikwanje. Kudali kovuta ndithu kambaso kamphekesera zomwe zinkamveka zija kuti anthu atu I think ali connected ndi padali ma chances ovuta. Pamene pabwera DPP DPP ilibe kuti tu idali connection ndi dani kapena yani. Taonanso kuti APM adasindika momveka bwino kuti DPP ndi yosiyana. Ikadakhala yakaleja mwina tikukhulupira kuti ma chances okuti anyamata amene wasaka dayankha mlandu adalipo ochuluka, koma popeza kuti idanena kuti DPP yapano ndi yosindika koma ndi mpake anyamata amenewa akuti aluwa mkhoti atulukamo akuyankha mlandu wina watha ukubweranso mlandu wina. Zinthu zake ndi izizi kamba kuti boma linasintha pamene amadalira kuti apoto palowa mchere palowa shuga sipakupezekaso makamaka shuga ndi mchere uja ndi pake akukalowa ku polisi kumene adakanika kulowa kumayambiriro. Ndi phunziro lanji limene achinyamata akuyenera kupeza kuchokera kwa anyamata azikwanje amene tikunena pano akungoti akatuluka pa belo pa mlandu wina panja pa kumakhala pali cruiser kudikira kwa amanganso mlandu wina ndikukalowaso mkati? Achinyamata tiphunzirenji kuchokera kwa achinyamata amenewa anzathu amene ali amene amazungulira ndi zikwanje masiku angapo apitawo? Apapa image yayikulu imene makamaka ineyo ndaonapo ndiye kuti zinthu zandalezi sizipanganika. Apapa DPP ikuona kuti 5 years ndiyo chuluka kwambiri kuti angopanga mess up mmawa lomweli. Mistake imeneyo 5 years ikamaza atha tsiku lovota tizayikumbukira mistake imene ingachitike mawali. So anyamata makamaka ochokera kusiyana-siyanawa amene ali bwinobwino palibe wandale aliyese amene wamema kuti akapange zinthu zosakhala bwino. Inde ndikudziwa kuti kusogoloku azikhala zimene zizi zikuyambiraso. Atha kuzapanga kaya ndi 2026 mu April kaya mu December, koma choti asayiwale ndiyo kuti mlandu pamakhala ma chances ovuta kuti uzangozima chisawawa. Tikhulupira kuti MCP ngati ma chances okuti alipo okuti ingazaloweso kupezeka zokuti anyamata ena ake osadziwika ayamba kupanga mchitidwe wawo zikwanjewo.
aziziwa kuti azayankhaso mlandu wawo. So zandale zisizimapanganika vakapezeka wandale wina wake okuti akufuna azinyamata atengepo gawo lokuti akakhape wina wake akapange zinthu zosokoneza pamalo pena pake aselekeze kutenga gawo chifukwa chokuti azauyankha mlanduwo ali kwawo akudya soya pisesi atayiwala kuti anakhapa mzimayi wina wake ndi mmene zimakhalira atumzangati. Tikutero ndithu pano kufuna kungozukuta nkhani ziwiri zitatu zimene zamanga nthenje pamalawi pano. Tilibe nthawi yochuluka koma tikhulupirira kuti ziwiri zitatu zimene tagawana pakadali pano mwadzimva komanso ngati muli ndi maganizo osiyana ndi amene tapereka ife watangweka ndi maganizo anu mu comment section imwe chifukwa mukatero makhala kuti inu ndi ife tonse tikuyendera limodzi osayiwala kupanga like komanso kupanga share kuti anthu ena amene pakadali pano sakutha kuonera kamene kumvetsera zimene tikukambirana pakadali pano athe kuzipeza mwina mukapanga share ma WhatsApp group ngakhalenso ma Facebook umene kufikiranso kanthawi kena pomwe tikhalenso tikubwera ndi nkhani zina timazukuta nkhani zosiyana-siyana pamudzi pano ndikhulupirira kuti mumatitsatira bwino tangopanga ndi subscribe as usual. Until that next time tingoti mwakoma nonse amene mumatitsatira pa tsamba lino zikomo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.